Shalom, kopisanangan ngai kumaa tompinai do hino walai do minangga nopo do suabon diti. Mongosihou tokou Kinorohingan tu haro kawagu kesempatan tokou do insan kawagu do mitimung do hiti id kebaktian do online diti. Ulong po do hino yokou walai om yahai diti ataupun masing-masing tokou di walai masing-masing nga tumbayaan oku dot berkat om pimpinan nopo Kinorohingan om miagal kasasari di gulu baino om sogigisom. Tumbayaan oku dot mulong po dot haro ot kopurimanan tokou dot asangsara dot tumimbaba diti COVID-19 atau tumimbaba diti PKP. Nga tumbayaan oku dot haro ot tingolig mantad di Kinorohingan gisom dot koinsanai ngai di om mongisasamod do ginawo tokou tumimbayag Kinorohingan. Insan kawagu mongosikou oku do kesempatan diti, momoliso oku nogi do kopisanangan kumaa tompinai ngai di hino sodu, hino i suai ko hiti daerah Ranau, do KK toi ko hilo Semenanjung, songingkaraja toi songinsikul, mongosikou oku do Kinorohingan sabab dot haro kosimbayanan dokou do miamung id suang do kebaktian do online diti. Saudara-saudari yang saya hormati dalam Yesus Kristus, kita masih lagi dalam mood PKP dan mood untuk memerangi COVID-19. Kita masih lagi terikat dengan peraturan-peraturan sedia ada, yaitu SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Jadi, sebagai pemimpin gereja, saya ingin ingatkan kita bersama, termasuk diri sendiri dan keluarga, supaya senantiasa mematuhi peraturan-peraturan yang ditetapkan ketika kita keluar daripada rumah, ketika kita pergi ke pasaraya ataupun ke tempat kerja, kita haruslah menjaga kebersihan diri, penjarakan dan seterusnya, memakai pelitup muka. Tompinai ku suang ngaran do Tuhan, om rikot no maso kawagu do beribadah tokou secara online diti, kanou sumambayang om pimpinon ku id suang do sambayang. Kinorohingan, royohon dahai ngaran nu id suang ngaran do Tuhan Yesus Kristus. Mongosikou yahai Tuhan sabab dot haro kasasari o kosianan nu kumaa dahai. Haro kasasari o tingolig nu kumaa dahai sepanjang di minggu diti, i tadau di hari Satu gisom do dino diti. Gisom do tadau minggu id suang do ibadah online diti om haro pimpinan do Rusod do Tolidang. Mongosikou yahai Tuhan sabab dot kosianan nu gisom dot haro ot kosimbayanan dahai do mogihum do kaana-kaana do sepanjang do tadau-tadau di toliban om haro nogi iman dahai pakayo untuk do tingolig do tinan om haro tintirungon dahai mantad di talasu om tatamis. Soinsanai ngai diri sabab do kosianan om nipohuang do Kinorohingan. Pounsikou Ama sabab do kesempatan diti insan kawagu do mingkit yahai gotuang nu, pimpino yahai id suang do ibadah diti, koinsanai do peribadi di hilo walai, walai dilo masing-masing, molohing tanganak, kusai tongondu, koinsanai ngai om patahakon dahai longon nu om peribadi-peribadi dit it mongigit ataupun popotilombus dot online streaming diti, patahakon dahai longon nu. Keberadaan do internet, nunu nopo pakaian dahai untuk do online diti, patahakon dahai longon nu supaya pimpinon do Rusod do Tolidang. Pounsikou Tuhan, patahakon dahai ibadah diti supaya kobarakat koinsanai do tulun-tulun di mongkinongou. Dadi suang do ngaran Tama, Tanak om Rusod do Tolidang. Pounsikou, haleluya. Amin. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Tompinai ku id suang ngaran do Tuhan Yesus Kristus, norikot no kawagu maso dati do manahak do persembahan kumaa Kinorohingan, sama ada melalui kewangan ataupun nunu nopo. Nga id suang nopo do dino diti, memang do sedia maklum tokou, koinsanai persembahan tokou adalah bentuk kewangan. Om isai it i manahak do persembahan melalui transfer, maan nogi posuangon melalui bank, i miagal dit i numbur dit hino screen dokou. Om suai ko iri, buli nogi maan timungo om potodon do hilo i walai ataupun hilo tempat bendahari do bila-bila maso mengikut i atau tumanud dit kosimbayanan do tompinai ngai. Jadi anu sumambayang, pimpinon ku suang sambayang. Kinorohingan, id suang ngaran do Tuhan Yesus Kristus, mongunsikou yahai kawagu dika Tuhan, sabab do kosianan nu om nipuhawang nu, pimpinan nu Tuhan. Mongunsikou yahai kumaa dika, sabab do koinsanai di tadau-tadau di taliban i nawayaan dahai, tu haro kosimbayanan dahai do mogihum do kaakana-kana, mogihum do kousin-usinan melalui do pekerjaan-pekerjaan di pinatahak nu kumaa dahai, i bertani, i pekerjaan, i komponi, toi id suang do khidmat awam. Koinsanai ngawi diri nawayaan dahai, milo yahai tumimbaba diri sabab do pimpinan ataupun tingolik do Kinorohingan. Pounsikou Ama, insan nopo kawagu do patahakon dahai persembahan diti longon nu, patahakon dahai nunu i dahari dahai, nunu i kagaan-gaanan ginawo menurut it ginawo jemaat Tuhan. Om barakatai koinsanai it i papatahak do persembahan diti. Om barakatai koinsanai it tanganak-tanganak nu dit au po haro kosimbayanan maso dilo manahak do persembahan. Om barakatai nogi i bendahari supaya id suang do longon dau haro pimpinan do Kinorohingan om milo dahai gunaon iti kewangan diti untuk do kemuliaan do Kinorohingan id suang do jemaat ataupun suang do gereja diti. Pounsikou Tuhan, koinsanai ngawi diti patahakon dahai i longon nu id suang do ngaran Tama, Tanak om Roh Kudus Tolidang. Haleluya. Amin. Royohon dahai ya Tuhan, ontok pitimungan diti, poinggoyoon dahai ngaran nu, Kinorohingan Tapa id sorga. Iiso o ginawo dahai do rumikot id totuong nu, pointalang o kosianan nu, poiduo yahai di tangaraat. Ya Tuhan, Tuhan it olidang. Ya Tuhan, agayo kuasa. Mamarayo yahai suminding om sumayau montok Tuhan Yesus Raja tokou. Ya Tuhan, Tuhan it olidang. Ya Tuhan, agayo kuasa. Mamarayo yahai suminding om sumayau montok Tuhan Yesus Raja tokou. Royohon dahai ya Tuhan, ontok pitimungan diti, poinggoyoon dahai ngaran nu, Kinorohingan Tapa id sorga. Rumikot oku id gotuang nu, mamarayou kinolidangon nu. Patahakon ku ti binabo ku, iya no osondihon ku. Rumikot oku id gotuang nu, mamarayou kinolidangon nu. Patahakon ku ti binabo ku, iya no gampamasi ku. Poinsawaton ku iti longon ku, mintong konayaan nu. Pasaralon kopio ti langat ku, royohon Tuhan Yesus. Rumikot oku id gotuang nu, mamarayou kinolidangon nu. Patahakon ku ti binabo ku, iya no osondihon ku. Rumikot oku id gotuang nu, mamarayou kinolidangon nu. Patahakon ku ti binabo ku, iya no gampamasi ku. Poinsawaton ku iti longon ku, mintong konayaan nu. Pasaralon kopio ti langat ku, royohon Tuhan Yesus. Poinsawaton ku iti longon ku, mintong konayaan nu. Pasaralon kopio ti langat ku, royohon Tuhan Yesus. Poinsawaton ku iti longon ku, mintong konayaan nu. Pasaralon kopio ti langat ku, royohon Tuhan Yesus. Poinsawaton ku iti longon ku. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kami sangat mengucap syukur untuk kesempatan yang Engkau berikan kepada kami hari ini. Tuhan, tolong kami pada waktu kami mendengar pemberitaan firman Tuhan hari ini. Kuasa Roh Kudus-Mu bekerja di dalam hati kami, Berikan kami fokus, kekuatan, dan kerendahan hati untuk mendengar dan menerima pemberitaan firman Tuhan hari ini. Tuhan, jauhkan kami daripada segala gangguan, daripada kuasa-kuasa iblis, roh-roh jahat, bahkan daripada gangguan manusia yang jahat. Tuhan, lindungi kami dan biarlah kami dapat mengerti di dalam setiap perkataan firman Tuhan yang kami dengar pada hari ini. Tuhan, tolong hamba-Mu yang berbicara pada hari ini supaya suara hati Tuhan yang kedengaran dan Engkau memberikan hamba-Mu hikmat, pengetahuan, dan kebijaksanaan pada waktu berkata-kata dan berkongsi kebenaran firman Tuhan. Ya Tuhan, ini doa kami. Engkaulah Tuhan Yesus yang pimpin kami sampai selesainya pendengaran kami firman Tuhan hari ini. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Salom. Kumaa ngawi dati tobpinai-tobpinai, okuro-kuro tokou no dot maso-maso di nondo diti. Otumbayaan oku dot hinonggo tokou nopo ngawi do maso-maso diti nga id suang kasari dot perlindungan, kuasa om pimpinan do Tuhan Yesus. Iri no sabab dot poimpasi koipo do gisom dot di nondo diti, walaupun dot PKP. Iya, tobpinai, kotumbayai no do pemeliharaan di Tuhan Yesus. Poingkuro po nga au tokou manginaru maso om pokinongoho tokou o boros do Tuhan do tadau baino. Semua itu Kulakukan untuk berita baik, supaya aku dapat menerima berkatnya juga. Kamu tentu tahu bahawa dalam lumba lari, semua peserta mengambil bahagian dalam perlumbaan, tetapi hanya seorang yang menerima hadiah. Oleh itu, larilah sedemikian rupa sehingga kamu mendapat hadiah itu. Setiap ahli sukan yang sedang menjalani latihan harus mematuhi disiplin yang ketat. Dia melakukannya kerana dia ingin mendapat hadiah kejuaraan, walaupun hadiah itu akan rosak. Kita pun seperti ahli sukan yang mematuhi disiplin yang ketat supaya mendapat hadiah kejuaraan yang tidak akan rosak. Itulah sebabnya aku lari terus ke garis penamat. Seperti petinju, aku tidak mahu mensia-siakan tumbukanku. Intangai tokou kawagu id suang do terjemahan do bahasa Indonesia. Segala sesuatu ini aku lakukan karena Injil, supaya aku mendapat bagian dalamnya. Tidak tahukah kamu bahwa dalam gelanggang pertandingan semua peserta turut berlari, tetapi bahwa hanya satu orang saja yang mendapat hadiah? Karena itu, larilah begitu rupa sehingga kamu memperolehinya. Tiap-tiap orang yang turut mengambil bagian dalam pertandingan menguasai dirinya dalam segala hal. Mereka berbuat demikian untuk memperoleh suatu mahkota yang fana, tetapi kita untuk memperoleh suatu mahkota yang abadi. Sebab itu, aku tidak berlari tanpa tujuan, dan aku bukan petinju yang sembarangan saja memukul. Tobpinai, isai it monokilumba po do maso dot di nondo diti? Siapakah yang masih berlumba pada waktu ini? Tadau nopo do baino diti, manganu ku do iso tema dit osonong, osimpel untuk daton, perlumbaan seumur hidup. Pigusaan solinaid dot poimpasi. Nokoilo oku terjemahan dikoyu Dusun dong poingkuro, nga iri no ot noilaan ku dohon. Saudara, surat 1 Korintus ini ditulis oleh Rasul Paulus setelah ia mendengar ada berbagai-bagai masalah jemaat-jemaat di kota Korintus. Kota Korintus ini adalah sebuah kota yang maju, moden, tetapi dalam hal rohani mereka dan di dalam hal moral mereka, mereka sangat bermasalah. Banyak di antara mereka yang hidup cabul, menuruti hawa nafsu, dan tidak hidup sebagaimana iman Kristian mereka yang sepatutnya. Rasul Paulus menulis surat ini untuk mengajar mereka, menuntun mereka, dan menjawab semua persoalan mereka, kerana mereka ini sama seperti orang yang berlari di dalam pertandingan perlumbaan ke arah Kristus. Dalam pembacaan hari ini kita dapat temukan bahawa surat Korintus ini ditulis untuk orang Kristian yang bukan berbangsa Yahudi, tetapi orang kafir yang telah menjadi Kristian, sama seperti dengan kita pada masa ini. Tompinai, nunu ot pengajaran dot aanu tokou dot tadau baino diti untuk dot maan tokou powonsoyo id suang dot koposi-posian datan? Tompinai, pertama, abalajaran tokou id suang dot pembacaan tokou dot tadau baino nopo diti nga koposion nopo do tulun Kristian diti om miagal dot iso ot pigusaan dit mencabar kopio. Kehidupan orang Kristian bagaikan perlumbaan yang sangat mencabar. Ada kalanya kehidupan orang Kristian ini begitu berat sehingga kita mulai merungut, mulai mengeluh, dan tidak kurang juga orang Kristian yang kecewa serta putus asa dengan Tuhan. Tompinai kosianan id suang ngaran do Tuhan Yesus, intangai tokou ot boros do Tuhan do tadau baino diti id suang do terjemahan do bahasa Indonesia poingkaa id suang do ayat 23. Segala sesuatu ini aku lakukan karena Injil, supaya aku mendapat bagian dalamnya. Tidak tahukah kamu bahawa dalam gelanggang pertandingan semua peserta turut berlari, tetapi bahawa hanya satu orang saja yang mendapat hadiah? Karena itu larilah begitu rupa sehingga kamu memperolehnya. Tompinai, i tokou nopo ti miagal tokou dot id suang dot pilulumbaan dot manangkus diti. I tokou nopo diti sabagai do tulun Kristian, om miagal tokou it hiri'd iso ot padang, om hiri tokou dot mogilulumba dot kumaa do hilo id garis akhir ataupun penamat dit perlumbaan diri. Isai nopo it konumbur satu toi ko i kopogulu do moi hiri id garis akhir diri dot id suang do ponongkusan diri, om iri no ot kaanu dot hadiah. Nah, tompinai, soroho tokou no kehidupan orang Kristian bagaikan perlumbaan yang mencabar. Kerana di dalam perlumbaan itu, kesakitan tidak dapat dihindari, tekanan tidak dapat dihindari, keletihan tidak dapat dihindari, bahkan sorakan daripada orang di sekeliling yang memuji ataupun yang menghina seseorang yang sedang bertanding itu tidak dapat dihindari. Ugu di tokou nogi do id daatan diti do tompinai-tompinai. Id suang nopo do koposion tokou do tulun Kristian diti, om miagal tokou di tulun dit manangkus id tanga-tanga do padang, om mitanding do tulun do suai dit ongokoris i nongopili dot id suang dot pertandingan dit sebelum po dii. I tokou nogi ti sebagai do tulun Kristian nga poimpasi miagal dit tulun dit manangkus dot id tanga-tanga do padang. Waktu nopo do manangkus yolo om inggaa it pakadada toi ko goyang kaki do mirak-irak. I nopo i manangkus diri om i monotos no kopio-pio, mikuo dot ginawo dau dit humarap dot ko numbur satu yau id suang dot ponongkusan diri. I nopo i tulun di manangkus diri om yolo no i kopuriman dot oruol id suang dot tinan diolo diri. Om i nopo i tulun do manangkus diri om yolo no i tertekan kopio dot lawan-lawan dau dit suai dii nga au yolo monokiala om minangkus yolo, manangkus yolo gisom i dot opupusan it pertandingan diolo. Tobpinai, i tokou nogi diti nga miagal do tulun tanga do padang diri, dit kopuriman do toruol, i kopuriman do tertekan, i kopuriman do awagat cabaran dau, i kopuriman dot berbagai-bagai pujian toi ko hinaan mantad do tulun di posorili dit kokito dau dot id suang do pertandingan diri. Tobpinai, i tokou nopo ti om poimpasi miagal di tulun dit monokilumba id tanga do padang. Kehidupan orang Kristian bagaikan perlumbaan yang mencabar. Kadangkala ia merasa sakit, kadangkala ia merasa bebannya sangat berat, kadangkala ia merasa tertekan, kadangkala ia mengeluh, kecewa, bahkan putus asa. Tetapi ingatlah, saudara-saudara, selama kita hidup ini, inilah waktu kita berlumba di gelanggang Tuhan. Selama nopo do poimpasi diti, tobpinai-tobpinai, soroho tokou no i tokou sebagai tulun Kristian diti, iti ndo maso tokou do mogilulumba diti do rumikot do hilo id iso o tujuan, iri no kumaa do hilo id surga om berkat mahkota di pinatahak do Tuhan Yesus ot aanu tokou dot somonu. Tobpinai, soroho tokou pogi, inggaa moti ot olahragawan dot pakadada do peluk tubuh. Bah, koinsanai peserta lumintuhun id padang om au po laid om timpuunan tokou ot pertandingan diti ka. Okon i moti ko mongoi irikau ngawi peserta diri om peluk tubuh toi ko goyang kaki. Inggaa i mongoi irikau om minum-inum do kola. I nopo i peserta diri, i mongoi tanding diri om soira dot olohou o ngaran om lumintuhun yolo mongoi hiri id tempat pertandingan diri om sumodia yolo, sumiap ngawi yolo do nunu nopo o cabaran dit awayaan diolo. Oilaan i diolo do awagat o cabaran diolo. Oilaan i diolo dot haro topurimanan diolo do oruol id tinan diolo waktu di milumba. Oilaan i diolo do haro perasaan diolo do mongoluh. Nga milo yolo do mamalayan ngawi diri sebelum po dot selesai perlumbaan diolo diri. Ugu di tokou nogi do id daton diti, tobpinai-tobpinai. Soroho tokou no, kehidupan orang Kristian bagaikan perlumbaan yang sangat mencabar. Setiap pelumba yang tidak sanggup untuk menghadapi bebanan yang berat, kesakitan, ataupun menghadapi tekanan, tidak dapat mengikuti pertandingan sampai ke garis akhir. Di tengah perjalanan, mereka pasti akan patah semangat, kecewa, tertekan, dan undur diri. Tompinai, soroho' tokou no, i tokou tulun Kristian nokotorima' di Tuhan Yesus. Om setelah nokotorima' tokou Tuhan Yesus, om hiri tokou no do mula dot manangkus diri kumaa do hilo id iso o tujuan. Tujuan tokou nopo nga' kumaa do hilo id surga bersama-sama do Tuhan Yesus, om kaanu tokou koposion do sogigisom bersama-sama do id dau, om mahkota di nokosodia do Tuhan sesuai do perjuangan tokou do tumanud do Tuhan hiti id pomogunan do maso dinondo diti. Kumoduo, tompinai, semua peserta diwajibkan berlatih dengan keras dan penuh disiplin. Koinsanai nopo dit olahragawan mesti haro o disiplin dit ogirot om otorodok id suang dot latihan diolo. Ingga moti tulun do manangkus di mongoi tanding di auso ot latihan. Ingga o tulun di auso training, bah, mongoi oku no tanding do suab pertandingan Olimpik kah kira-kira, om ingga o training do sebelum diti. Inoilaan no diau kemampuan dau, nung poingkuro, om terus no do tumuhun id suang dot pertandingan diri. Tompinai, i tokou nogi nga' miagal nogi di. I tokou nopo ti om oporlu tokou do latihan om disiplin dot mantad dot id Tuhan, supaya milo tokou kasari dot tumanud do Tuhan sampai dot kepupusan dot koposion tokou dot hiti id pomogunan diti. Semua peserta diwajibkan berlatih dengan keras dan penuh disiplin. Tidak ada peserta yang tidur-tidur, bahkan tidak ada yang santai-santai, serta bersukaria di dalam latihan mereka sebelum mereka berada di kawasan ataupun di lapangan pertandingan, kerana mereka berlatih dengan keras dan penuh dengan disiplin. Id suang nopo do 1 Korintus 9 ayat 27, boros kad hilo poingkaa, "Tetapi aku melatih tubuhku dan menguasainya seluruhnya, supaya sesudah memberitakan Injil kepada orang lain, jangan aku sendiri ditolak." Tompinai, i Rasul Paulus nogi sendiri nga' minanganu do maso do mendidik do tinan dau sendiri, mamalatih do tinan dau sendiri supaya milo yau do tumanud do peraturan om disiplin-disiplin it milo dau gunoon id suang do pelayanan supaya milo yau kasari do torimaan do tulun id suang do koposion dau do melayani do Tuhan. Tompinai, semua peserta diwajibkan berlatih dengan keras dan penuh disiplin. Di dalam 1 Korintus 9 ayat 27, Rasul Paulus berkata, "Aku melatih tubuhku." I Rasul Paulus minanganu do contoh Poingkuro yau dot mendidik do tinan dau sondiri om koposi-posian dau sondiri supaya milo yau tumanud dot korohian do Tuhan. Aku melatih tubuhku, ka boros di Rasul Paulus, minaan dau poirado di tulun di manangkus id suang do pertandingan. Ot keadaan dot koposi-posian dau sebagai do tulun Kristian. Tu ogumu i daa it korohian dau nga yau sondiri ot mangatur om monongkiad dit korohian dau supaya milo yau dot korikot dot id suang dot tujuan dau. Peraturan om disiplin nopo do tulun Kristian diti dot id suang dot perlumbaan diti nga poingkaa. Inilah peraturan dan disiplin orang Kristian dalam perlumbaan hidup sebagai orang Kristian. Pertama, iman bergantung kepada Yesus. Kedua, ia tidak putus asa. Ketiga, jangan malu kerana ia orang Kristian. Yang keempat, biarkan orang lain membenci kita dan kita tidak membenci mereka. Yang kelima, jangan kecil hati dan putus asa apabila menghadapi berbagai-bagai masalah ataupun penganiayaan orang lain. Yang keenam, pandanglah kepada Yesus yang menderita untuk kita. Id suang nopo dot Ibrani pasal 12 ayat 2 gisom do ketiga, terjemahan do bahasa Malaysia nga poingkaa. Hendaklah pandangan kita tertumpu kepada Yesus, kerana iman kita bergantung kepada-Nya dari permulaan sehingga akhir. Yesus tidak putus asa, walaupun Dia harus mati pada kayu salib. Sebaliknya, kerana kegembiraan yang menantikan-Nya, Yesus tidak peduli bahawa mati pada kayu salib adalah suatu hal yang memalukan. Sekarang Dia duduk di sebelah kanan takhta Allah. Pikirkanlah betapa beratnya penderitaan yang dialami oleh Yesus, kerana orang berdosa sangat membenci Dia. Oleh itu, janganlah berkecil hati dan putus asa. Tompinai, iti no peraturan-peraturan tokou id suang dot ponongkusan tokou sebagai do tulun Kristian. Iti pomogunan diti galanggang tokou do manangkus do mongoi hilo id iso tujuan. Tujuan tokou nopo diti nga mongoi hilo id surga. Om mato tokou nopo diti nga poingontong hilo id surga, om i Tuhan Yesus no o manganu daton do mahkota do somonu. Tompinai, otumbayaai no, pemenang pasti merasa sukacita dengan kemenangannya, kerana itu kekal. Otumbayaan oku dot i tokou nopo ngawit ti om asaru tokou no dot korongou dot haro o taanu do tulun Kristian dit otorodok kasari do id Tuhan sampai dot kopupuson dot koposion diolo. Tompinai, pemenang pasti merasa sukacita dengan kemenangannya, kerana itu kekal diberikan oleh Tuhan Yesus. Inggaa o manyasal daton diti do somonu. Soira dot otorodok tokou om usaha tokou kasari do mikut do peraturan-peraturan di pinatahak do Tuhan, id suang do ponongkusan diti do rumikot do hilo id surga. Hadiah pasti ada. Haro o hadiah kumaa di tulun dit otorodok. Hadiah dit agayo o makna, hadiah yang penuh makna. Hadiah nogi dit agayo kopio makna kumaa dot koposi-posion do tulun Kristian. Orang-orang percaya menerima mahkota. Haro o piro-piro o jenis do mahkota do patahakon do Tuhan Yesus diti tobpinai. Soira do tumorodok tokou dot id Tuhan sampai dot kopupuson dot koposion daton. Nunu i taanu tokou do mantad do id Tuhan diti dot somonu? Pertama, orang-orang percaya akan menerima mahkota sukacita. 1 Tesalonika 2 ayat 19. Dan yang berikutnya, orang-orang percaya akan menerima mahkota kebenaran. Di dalam 2 Timotius 4 ayat 8. Dan yang ketiga, orang-orang percaya akan menerima mahkota kehidupan. Yakobus 1 ayat 12 dan juga Wahyu 2 ayat 10. Yang keempat, orang-orang percaya akan menerima mahkota kemuliaan. Lihat 1 Petrus pasal 5 ayat 4. Semua ini adalah mahkota yang tidak akan layu dan tidak akan dicuri dari siapa pun. Bahkan satu orang pun tidak akan dapat merampasnya, kerana itu adalah mahkota yang kekal diberikan Tuhan oleh orang-orang percaya nanti. Tobpinai, iti no ot anganu tokou somonu. Soira do potorodok tokou kasari dot id suang dot pilumbaan diti. Tobpinai, koilo tokou, tusin nopo do togumu hilo bank milo id tulun panakahon. Hadiah di talawa inaanu tokou milo id tulun suai raagan. Hadiah dit okilat dot aanu tokou opudar id warna dot somonu. Nga mahkota nopo dot patahakon do Tuhan Yesus do somonu kumaa ngawi do id daton om inggaa ot milo mongoi pananganu. Inggaa ot milo mongoi panakau om inggaa ot opudar o warna do gisom sogigisom. Tobpinai, okon nopo ko koposion dot poingopus ot aanu tokou ti, om okon nopo ko poimpasi tokou hilo id surga diti do somonu nga kaanu tokou nogi do hadiah mahkota kekal mantad dot id Tuhan sondiri. Om iri nondo o daton do sogigisom om aiso nondo o milo do mongoi pagahau diri mantad dot id daton. Au tokou ditoi oropod toi ko ounsikou do hal diri dot somonu tobpinai. Sedangkan do tulun do hiti id pomogunan diti kaanu do pingat gangsa apabila do kototos yau id suang do pertandingan do lumba lari nga oropod i tomod o ginawo dau dot muli dot id walai om posorita dot keluarga dau dot kamanangan diri. Tobpinai, anou no soroho tokou poingkaa ot boros do Tuhan id suang do Yesaya 55 ayat 3, id suang terjemahan do bahasa Malaysia. Sekarang dengarlah, hai umat-Ku, datanglah kepada-Ku, lalu kamu akan hidup. Aku akan mengadakan perjanjian yang kekal dengan kamu dan memberi kamu berkat yang Kujanjikan kepada Daud. Tobpinai, berkat nopo dit poingkakal diti om aanu tokou mantad dot id Tuhan. Soira do rumikot tokou dot id Tuhan, id koposion tokou. Kolose pasal 3 ayat 1 gisom do 4, id suang terjemahan do bahasa Malaysia, poingkaa boros dau, "Kamu sudah dihidupkan semula bersama-sama Kristus. Oleh itu, kamu harus mengingini perkara-perkara yang di surga, di tempat Kristus duduk di atas takhta di sebelah kanan Allah. Hendaklah kamu memusatkan fikiran kepada perkara-perkara yang di surga, bukan kepada perkara-perkara yang di bumi. Hal itu demikian kerana kamu sudah mati dan hidup kamu tersembunyi dengan Kristus di dalam Allah." Hanya Kristus yang dapat menyebabkan hidup kamu betul-betul berarti. Dan apabila Dia menampakkan diri lagi di bumi, kamu juga akan bersama-sama Dia dan menikmati kemuliaan-Nya. Tobpinai, ilo nondo harapan om tujuan tokou lo dot poimpasi. Anou no soroho tokou ot boros Tuhan do tadau baino diti. Soroho tokou no o boros do Tuhan do tadau baino diti. I tokou nopo ti om manangkus haro ot tujuan. Miagal di boros di Rasul Paulus id suang do 1 Korintus pasal 9 ayat 26 do poingkaa, "Sebab itu aku tidak berlari tanpa tujuan, dan aku bukan petinju yang sembarangan saja memukul." Osonong no daa do miagal dilo ot tekad tokou do poimpasi, tobpinai. Tobpinai, poingkuro? Hinonggo nodi ot arah tokou manangkus do maso-maso dinondo diti? Tobpinai, hinonggo nodi o galanggang tokou manangkus do maso diti? Hiti galanggang do dong Tuhan toi ko hiti dong pomogunan? Hinonggo nodi ot ponongkusan tokou do maso-maso do baino diti? Apakah do mikut tokou po kasari do disiplin om peraturan di pinatahak do Tuhan dot id daton soira do manangkus? Cara latihan tokou nopo ti om disiplin do manangkus diti, id suang do koposion diti, kada tokou no olingai. Pertama, iman bergantung penuh kepada Tuhan Yesus. Kumoduo, tidak putus asa. Kumotolu, jangan malu kerana kita orang Kristian. Kumaapat, biarkan orang lain membenci kita, jangan membenci mereka, doakan mereka. Kumolimo, jangan mudah kecil hati dan putus asa. Kumoonam, Teruslah pandang kepada Yesus yang menderita untuk kita. Kalau Tuhan Yesus siap menderita untuk kita, apakah kita siap menderita untuk Yesus? Anu sambayang tokou. Tuhan Yesus, mongunsikou kai kesempatan do tadau baino do pinatahak nu diti. Tuhan, tulungo kai supaya poinggirot kasari ot kotumbayaan dahai. Nunu nopo tawayaan dahai masa-masa diondo diti, Tuhan, nuai kai dot kesabaran, nuai kai dot ketekunan, nuai kai dot kebijaksanaan, om nuai kai nogi kasari dot semangat, om nuai kai penghiburan. Pologoso nogi Tuhan, supaya ahakon kai ka do tumalib do koinsanai do keadaan do pomogunan dit osusah do maso diti. Tuhan, pologoso nogi i boros nu tadau baino. Posorou dahai bahawa ikoi nopo ti om id suang koi do gelanggang dot lumba lari do kumaa do hilo id surga. Om somonu nuan kai Tuhan Yesus dot mahkota dit kakal abadi. Tuhan, iri iti no ot harapan dahai dot kumaa do id dika. Pologoso nogi kasari Tuhan supaya do pointorodok om poinggirot o kotumbayaan dahai do id dika mantad baino suab om gisom nogi sogigisom. Tuhan, barakatai kombolutan om ikoi nogi sondiri i nokorongou do boros do Tuhan diti. Pologoso nogi boros nu tadau baino diti menghibur, manganu dorongan om kekuatan id suang dot koposi-posian dahai tumanud dika. Ya Tuhan Yesus, iti harapan dahai. Id suang ngaran Tuhan Yesus, Tuhan gampamasi dahai, kasambayang kai. Amin. Tuhan Yesus memberkati dati. Tobpinai ku suang ngaran do Tuhan Yesus Kristus, insan kawagu do mongunsikou tokou kumaa Kinorohingan tu haro kesempatan dot mingkinongou boros Kinorohingan miagal di pinosusui di Pastor Nixon di tinu diri, om patahakon tokou Kinorohingan supaya do koinsanai di ninorongou tokou di om sumiliu do berkat id suang do kopoposion tokou do toinsanan. Jadi norikot no maso do kohompokon do ibadah tokou. Sebelum do kasambayang tokou dot untuk do kohompokon diti, sanangan oku do poboros do piro-piro doa syafaat do untuk do sambayangan tokou sepanjang minggu diti. Koiso nopo mimang do i kasari tu id suang do kopoposion tokou, id suang do pekerjaan tokou, tanganak tokou, om kombinaan tokou di sodu id somok toi, om seluruh jemaat Tuhan do sabi kituntulamah diti. Om koduo no sambayangan tokou tanganak-tanganak tokou di sekolah minggu tu au po di milo ot ibadah bersemuka dilo ataupun kelas do sekolah minggu. Miagal nogi di kumaa dot pemuda-pemudi om remaja. Sambayangan tokou yolo supaya di suang dot keadaan diti om au kumodo ataupun au minsuriba o kotumbayaan dilo suai ko bertambah-tambah gumayo kotumbayaan dilo kumaa Kinorohingan Tuhan tokou Yesus Kristus, supaya dot tohuri nondo diti id suang do kopoposion tokou tabantalan diti om haro kasasari pertemuan tokou di tosonong. Tobpinai ku suang ngaran do Tuhan, om kanou sumambayang, pimpinon ku id suang do suara do topuod. Kinorohingan Tama dahai hilo surga, insan kawagu do mongunsikou yahai Tuhan, sebab do norongou yahai om nokotorima yahai do boros do Kinorohingan di pinosusui di Pastor Nixon di tinu diri. Pologoso no koinsanai di boros nu ri sumiliu do berkat id suang do kopoposion dahai, sumuni om mongua nondo miagal di korohian nu. Onuai yahai do ginawo om pomusarahan di osuriba om motoluod om milo nogi ndo yahai om karati nogi ndo yahai nunu i komoyon nu. Pounsikou ya Tuhan, insan kawagu do id suang do kesempatan diti sumambayang yahai untuk seluruh jemaat Tuhan, khusus id suang do pekerjaan dahai tadau-tadau tabantalan diti, patahakon dahai longon nu supaya Kinorohingan i sumiliu do pagandasan do koinsanai i setiap do peribadi id suang do gereja atau jemaat Tuhan id suang kituntul diti. Tuhan Yesus Kristus, patahakon dahai supaya dot i songingkaraja hilo'd bidang swasta, kerajaan, ataupun i songingkaraja id suang do pogono-gonoan, mongungumo, ataupun perniagaan, koinsanai ngai diri, patahakon dahai longon nu. Tuhan, om sumondiu nogi yahai, mogonos nogi yahai do pimpinan nu kumaa untuk dot koinsanai tanganak-tanganak dahai songinsodu, i songingkaraja hilo Semenanjung toi songinsikul toi hinonggo nopo, koinsanai ngai diolo di Tuhan, patahakon dahai longon nu. Patahakon dahai keseluruhan pelayanan do sekolah minggu om pemuda-pemudi, supaya do haro kesempatan diolo dot belajar miagal dit korohian diolo toi ataupun miagal dit korohian nu om sesuai dot ralan-ralan do kopoposion diolo. Pounsikou ya Tuhan Yesus Kristus, hinggo o pagandasan dahai suai om hinggo nunu-nunu i milo dahai powonsoyon diti do id soliwan do pimpinan nu. Sabap di Tuhan, mogondos yahai ngaran nu, mogondos yahai kuasa nu id suang do koinsanai dit i laang do kopoposion dahai diti. Jemaat Tuhan, i kosianan ku id suang do ngaran do Tuhan Yesus Kristus, kanou no torimo tokou berkat do Kinorohingan, pimpinan do Kinorohingan, tingolik do Kinorohingan, koposion mantad di Kinorohingan, i notutunan tokou id suang do ngaran do Tuhan Yesus Kristus. Owiton tokou koinsanai diri id suang do koposion tokou sondiri, id suang do koposion do keluarga tokou, tanganak-tanganak tokou, om id suang do walai tokou. Pounsikou ya Tuhan, sabap koinsanai do berkat diti, i notorima dahai, i noboros dahai, i tosorou dahai, ataupun it au dahai noboros nga sumiliu do keperluan do seluruh jemaat Tuhan, tiso-miso, om isai nopo i korongou do, i mengikuti do ibadah diti. Patahakon dahai iri id suang do ngaran do Tuhan Yesus Kristus, Tuhan i gampamasi dahai. Pounsikou Ama, norikot no maso do kopompokon do ibadah online diti, koinsanai ngai diti, royohon dahai, pogulion dahai kounsikahan. Id suang do ngaran do Tama, Tanak, om Boros do Tolidang. Haleluya, haleluya. Amin. Tobpinai ku id suang ngaran do Tuhan Yesus Kristus, pounsikou dot kesempatan diti kawagu, om momoros oku dot osonong tadau minggu, misolowot tokou kawagu dot tadau-tadau tabantalan ataupun hari Ahad do tabantalan diti. Pounsikou. Miagal do silau dilo tadau, miagal nogi kosianan nu, miagal talun dilo rahat, i au insan tumingkod ini puhawang nu. Miagal sinawat dilo tawat, it sawat nogi kosianan nu. Rinalom ralan katangaban, iyo no di kosianan nu minamasi doho. Kosianan nu miagal silau lo tadau, it au insan tumingkod minulinawi do